norho a ri na xivono ku i ya kwihi na wina ka na xivono xivono xa xi vhakela valava xivono xi nga na xona lero a ri hava nchumu a nga fa movha a nga fa mali a nga fa lero van'wana va swi loko i xavi movha na tindlu letikulu i lava leswi wa leswi va lava va vona norho ku norho lowu ya haleluya mi nga relax va lava va lava vona yini va vona norho wa Jehova amen. That's why that's why Loko wa ha ku heta ku khongela u to hlangana hi kwanini loko hlangana hi kwanini mbilu yi vava mbilu yi kukumuka xikhongelo yi hela xi nga ha hlamuli se ku rivalela i ti endlela wena fela a wu endleli luya ku rivalela swi hanyisa wena mina na un'wana ntirhweni Swi dlula swi hela a wu endleli yena swi hanyisa wena swi hanyisa wena se Yosefa a va kona loko ntsena a fela loko se na vula loko walowo wu xin'wana xiyimo xin'wana xin'wana lexi nga hlanganaka na xona xi vula ku va ku passport ya Josefa ya ku endla nkarhi wa khale hlanganaka na tona i misava leswo mina ndzi tshama hlangana ni vahlokulu kumbe vutomi bya mina ku nga ri humelerisiwe hi leswi se va vo tala ka hina kwala vanhu va fana na mahloko mahloko ya leyi va ku swi swa se loko a hlangana na kholo le swi tivi na swona swa kahle sungula ku tsaka sungula ku rejoice a le swin'wana swa kahle ta humelela leyiwani ku na swa matimba swi ya ku humeleleni ku za ku humelela leswaku ku na xin'wana lexikulu lexi nga ta tsakisa. Kambe a hi ya khongela Xikwembu lava nga ta dzarisa a ri vanhu va yena lava va nga lava lavakulu yi pfunile va famba hi rirhandzu ra unconditional rirhandzu leri nga heriki rirhandzu leri nga heriki halleluya loko i endla sweswo u hetile vutomi bya wena wa humelela ya mahlweni halleluya se kombela ku rivalela ku ti pfuna ku kota ku rivaleriwa wa ti fanele kota ku rivalela hikuva u rivaleriwile halleluya hileswaku a fa a nga ku rivalela swidyoho swa wena se loko hi rivaleriwile hi tsandzeka hi ku rivalela leswi ni ku rivalela swidyoho leswi nga dyoha lembe leri taka lembe leri taka or swi rivaleriwe khale why or i tsandzeka ku rivalela munhu loyi a ku dyohela swi dlula a yi nga khongela kumbe nga khongelela sweswo khongelela ka hina hi kha hi twa ku va hi Amen. dzunisiwa. Haleluya. Ku van'wana va nga hlangana swiyimo swa ku va ku tirhisana. Haleluya. A hi ku hela ka vutomi sweswo. I ti-challenge leti nga hlangana va Josefa ta ku xavisiwa. Haleluya. Munhu la feyilaka nkarhi wun'wana ya kun'wana. Loko vo languta vana lava vo tala va vona swilo swa vona swi fambi kahle. Haleluya. Kambe loko va sungula hi feyila, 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 mi ta vona loko u languta vutomi bya yena mi ta vo byi henhla ngopfu. Haleluya. Se hi ya khongelela vana lava wa lava ku hlangana xiyimo xexo ku Xikwembu a va swi tivi ku challenge leyi va nga hlangana na yona kumbe challenge leyi va nga hlangana na yona yi va yisa kun'wana henhla. Haleluya. A hi ku hela ka vutomi. Haleluya. Hi tlhe hi ya khongela lava nga ta pasa ku Xikwembu a va teki vutomi. Haleluya. Loko va tekiwa swikolweni va ya dyondza kereke ya tlakuka. Haleluya. Kereke ya humelela. Haleluya. Vito ra matimba ra Yesu. Vo sala 10 minutes a yi ta khongelela sweswi mbirhi. Haleluya. A hi beni mavoko. leswaku i Xikwembu xa ku hlamula. Ma ku khensa Xikwembu. U swi hlamurile swa ndyangu wa mina. Hinkwaswo swa swikhongelo swona. U swi hlamurile. Wa swi tiva u nga swi leswi Xikwembu xi hlamurile. Haleluya. Xexo loko mi kha mi byela Xikwembu i ripfumelo rin'wana xi mi byela hina loko mi kha mi khensa Xikwembu. Haleluya. A hi mavoko hi khensa.